Televidentenan, ata nos atrobe aki den un tremendo programa Koki Riba Koki. Nos a cuminsa cu un temporada nobo aki na Charlotte Restaurant cerca mi amigo Steven. Mira bosan sa caba señor Admey semper den tur programa di Koki Riba Koki. Pues, bon bini atrobe den un temporada nobo di. Koki Riba Koki! Señor Edmey, bon bini atrobe den un tremendo programa di Koki. Atamo aki, nos t'ey. Nos t'ey, nos t'ey, nos t'ey. Manera semper, sigur sigur. Contento, ami t'ey semper ora ta concerni hobennan cu ke bringa pa nan bay dilanti y cualkier cos pa hoben, conta cu mi. Awel, nos ta bay tin un programa tremendo pasobra tin un grupo nobo aki cu hopi entusiasmado, cu hopi gana di competi contra otro. Cuater mucha homber contra cuater mucha muhe. Dus nos ta bay bira, ta kico si ta bira e temporada aki? E ta bira pa hende muhe sowieso. No, mi ta kere si no. Abi aki si e cuenta bay esne. No, e ta bay. No. Mi amigo Steven, ata nos a trobe cerca bo aki na Charlotte. Un, nos a cuminsa yama bo danki. Nos por haci uso di bo restaurant atrobe pa nos por haci competencia tremendo aki di Koki riba Koki. Ki nos por verwacht di bo e temporada aki? Bo, nos ta verwacht hopi cos dje e muchanan, pasobra nos sa ta un grupo nobo. Mi ta kòrda mi ta gana den kaya, hopi hende ta puntra mi, Bon, ke a pasa kòki riba kòki? Nan ta pas'é mas, ke meni den pueblo ta tin un entusiasmo pa e programa por sigui. E nan bo ta mira ku e programa aki ta mira hopi i ami ta semper ami tambe loke pone mi skouder bou di e proyekto pa yuda e muchanan aki bai dilanti pasobra nan ta e E Kòrsou di mañan. Pues nos ta bai verwacht un temporada hopi tremendo. Hopi tremendo. E muchanan ki ta hopi, nan tin hopi gana di kompetí kontra otro. I awe nos ta bai mira den e battle ku te mucha muhénan ta, mi nan sa muhé ta manda mundu òf te hòmbernan ta ta bini bini dilanti. Masha ten, masha ten ta hòmber ta kòki si no mañana ta esei. Ok kòkinan, mi nan bosan sa bosan ta kuater hòmber kuater muhé i nos ta bai forma e gruponan pa nos bai kuminsá. Competencia den cushina. Toma pareha. No, no, forma grupo. Ok, e gruponan ta kla formá kaba, pero boso sa kaba ku semper den Koki de Koki tin sorpresa, tin kos straño nan ta pasa pues. E grupo aki sowieso en ta bai keda asina aki. So nan a kore bai, amigo seka amigo kusei nan, nos ta bai traha kisei aña aki. Nos ta ban kambia gruponan un tiki. Ami no gusta boso nan dos huntu, abo ta kambia ku e muchume aki, abo ta bai huntu kuné, abo ta bai ku e muchume aki, anto abo ta bai ku e mucha hòmber ei. Ya nos ta keda dos hòmber, dos hòmber, kada un grupo tin un hòmber ku un muhé. Pues, mi desea boso hopi éksito pa ki rato, pasobra e kos aki ta bira heavy heavy awe. Ok, televidentenan mi ta bai presentá boso e gruponan di awe, nan ta kuater grupo, nos ta kuminsá ku esun number uno, su nòmber ta? Joanne Bipat. Nomber ta Elbry Ray Taylor Jansen. Hopi bon. Esei ta grupo number uno. Grupo number dos. Gabrielle van der Vlies. Panuel Jaak. Hopi bon. Grupo number tres. Kioni Mercelita. Michelle Maduro. Grupo number kuater. Radisha Daal. Johnny Hoy. Bon, meneer boso ta mira esaki ta e gruponan ku ta bai kompetí kontra otro awe. Awor ku nos ta pasa pa kushina pa nos wak kiko chef a pone kla pa nos bai kompetí awe den Koki Riba Koki. Kokinan, boso ta kla? Ban den cushina pa e battle cuminsa. Ban. No kushiná ku kualke zeta. Bo famia lo ta agradesí bo paso bo ta kushiná ku e zeta. Zeta Wesson. Best blend, canola, vegetable y corn. Wesson ta e zeta ku un meta, saludabel. Esta bon. Hopi dushi. Saki ta un burger. Sima e hamber. Dushi. Stop di papia y ban Burger King mes ora. Burger King, have it your way. Bon, de lente aki nos ta den cushina cerca Steven y nos ta ban scucha kico Steven tin awe pa nos competidornan y tambe kico e mystery basket ta y e reglanan di koki riba koki. Ban scuche. Bon tardi un bia mas e mucha e alumnonan di Maristella. Abi nos tin ku hasi un grabashon den kushina ku ta bai riba koki riba koki. Aki mi dilanti mi tin e e makutu misterioso ku nos ta papia tantu di dje. Misterioso pasobra e alumnonan no sa delantá kiko tin den e basketnan. Awor ki nos ta bai desifrá un dje makutunan pa nan por wak Kiko tin den e kada un dje makutunan aki? Anto nan ta kuminsá haña un idea kon nan ta prepará nan gerègt awe. Mi tin manteka den makutu, manteka, mi tin akinan un bloemkool, mi tin champiñon, mi tin tomati i mi tin un green pepper. Tambe mi a prepará pa nan lomito. Kada grupo ta prepará dos tayó, dos tayó di dos plato pa prestá ni wes. Tambe mi tin akinan pa bo stan riba e mesa aki. Mi tin batata ke men di fásil. Hasi kos hopi simpel, no hasi e kos difísil. Bo ta prepará kak, bo san dos grupo ta prepará pa mi, dos tayó ku dos pida karni, bo ta hasi al kiko bo ke ke batata. Un saus, bo ta usa tur e ingredientenan aki si. Kende bo ta traha dos tayó, kada tayó tin dos pida karni riba dje, riba kada tayó mester tin batata, e champiñon òf tur lokual ku tin den e makutu. Bo sa komprondé? De un forma òf otro. Un tip tambe, komo e karni ta kòrtá, mi no lag'é na un porshon haltu, kaminda e karni ki ta lomitu, kowon wak ku bo panchi ta kayente, si ta pan fry bo ta pan fry. Ta grill bo ta grill, grill cayente, marca so, laga sosega, anto ora ta cla, bay forno un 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 pa dos minuut. No laga e carni ki bira well done, so e ta bira incomibel. So mas duna boso e miyon carni, cu boso por haci un bon trabou. Boso a comprende? Awel, nada mas pa mi saber. Exito! Ne boso por a scucha Steven a caba di splica tur loke tin cu pasa den cushina. Ora e particular di el y e, cu nan mester tin tur e cos cu tenemos cu aki, nan mester usa, y tambe lomito, y tambe batata, y nos no ta lubida semper manera un bon koki, Aliana mester ta den wega, si no e cuminda no por sali bon nunca su bida. No? Het lijkt schoon, maar het is vuil. Sapolio voor de wc met een speciale dop voor veiligheid kan urenlang na te zijn gebruikt een actieve werking hebben. Het vernietigt kalkaanslag, bacteriën en vlekken zonder dat je hoeft te schrobben. Missie geslaagd. Sapolio voor de wc maakt tot het kleinste hoekje van het toilet schoon. Si bo ke plaka cash den bo man. Pasa na Caribbean Cash. Den 30 minuut of menos bo por keda kla ku fiansa pa un of dos siman riba bo salario. Si bo tin un trabou pero djis poko bèrdat nos ta warda Caribbean Cash, e number un sin igual. Bin pa mi yuda pa asisti bo den bo nesesidat. Bin pa mi yuda bo. Si bo tin un trabou, nos tin cash pa bo. Ok, televidentenan mi nos ta mira e sinku minuut pa skibi menu a pasa, ya nan tin nan menu skibi kaba i nos ta bai kuminsá ku e 45 minuut di kompetensia. Pues, studiantenan, boso nan tempu ta kuminsá awo. Nos ta basi kòk riba kòk i tiki mas interesante. Awor ku boso ta bezig ta hasi boso mise en place, bo ta riba alles op zijn plaats, mi ta tira un twist den e mise en place di bosan. Bosan kada grupo mester agrega dos berdura mas den bosan dish, ku ta yellow squash ku zucchini. Kon a bai aki bandanan? Boso ta kasi kla? Boso ta kla pa inkorporá e curveball ku ta e yellow squash aki ku e zucchini den boso gerecht? Kon nos ta pará aki banda ku mise en place? Mi a tira e curveball ku ta e zucchini ku e yellow squash. Boso ta kla pa inkorpor'é den boso gerecht? M'a tira den bosan gerecht, bosan mester por hasi uso di e yellow squash ku zucchini. Bosan ta kla p'e? Kon por laga. Awel bon, ban mira kon nos ta hasi kos sin ke den otro to. Bon, nos ta bai pone un tiki Eliana aki den nos panchi. Bon esa, tremendo. Cual? Aliana. Hey, e cauliflower, saca na pediamo ne pa. Even on the go. Laat me saus bij even Bo a sobra diescinco minuut pa bo sa entrega na nos e dos platonan. Televidente nan ta mira ku ya nos tempo a yega y nos ta bai pone un fin na e competencia aki. Pues ora mi ta bai conta tres, dos, uno, tur hende ku stop ku tur kos, bon? Tres, dos, uno, stop. Bisa man. E un aplauso pa boso mes pa awe. Nos tin un biña aki nana, Risalto Chianti, ta un biña di The Wine Factory. Esaki nan a recomenda nos pa e carni cora awe cu Chef Steven a presenta na e studiantenan. E lomito nan a bisa nos cu esaki ta bay hopi hopi bon cu e lomito di awe. Dus si bo tambe ke disfruta di bo Risalto Chianti, bay na The Wine Factory y nan lo nan lo tey nan pa sirbi bo sigur sigur. Bon, pa nos prome bia, prome dia di Koki riba Koki, laga nos proos pa esaki. Laga nos proos pa ta un exito. Pa ta un exito, un temporada nobo, un temporada dushi. Salud. Salud. Den kushina a bai hopi bon. Experiencia nobo pa mi. So mi prome bes mi ta participa den Koki Riba Koki. Anto ya mi ta mi a traha hunto ku Joanne mi pat. Nos a traha bon hunto. Anto e ta bai duna boso mas informacion dereto. Ami ta Joanne Bipat, mi a traha hunto ku Elbry Taylor Jansen. Anto a bai hopi bon. Bo sa, normal bo no ta un bon partner, pero Maya ègt un bon partner. Dus el a traha huntu ku mi, mi a traha huntu kuné. E kompetensia ta mi promé kompetensia, dus tabata un tiki, pero a bai bon. Bon tardi, awe ami yama Fanuel Jack, anto mi a traha ku Gaby, a bai bon den kushina. E ta un bon partner, anto nos a duna boso un bek mas informashon. Bon tardi, mi nomber ta Gabriela van der Vlies, mi a traha huntu ku Fanuel Che. A bai hopi bon den kushina, mi prome eksperensia komo ya riba koki riba koki. Ku e meskla di basket a bai hopi bon. Ora e chef a duna e yellow squash ku e zucchini, e ta mi ta tin kasi tur kos kla, Pero m'a logr'é tòg. Bon bon tardi, mi nomber ta Kioni Mercelita y di mi compañero Michane Maduro. E reto di awe tabata tabata facil tog y tabatin algun sorpresa. Ora nos tabata tin tur nos cosnan corta caba, nos tabatin cu pone Zucchini cu yalo squash, pero nos a logr'el tog. Bon, bon tardi, mi nomber ta Johnny Hoy. Awe ta mi prome bia ku mi a partisipa riba Koki riba Koki. E eksperensia tabata grandi, kompetensia tabata fuerte, pero nos a logr'é. Anto mi tin algu mas di agregá tambe, e mystery basket ku nos a haña, di tantu kos ku nos a kòrta kaba i nos a bin sa na final ku nos tuvo ku kòrta mas kos. Pero el a bai sí, tabata un reto hopi grandi i nos a logr'é. Bon tardi na tur nos televidentenan. Mi nomber ta Radisha Daal. Anto awe ami ku Johnny a prepara un sukulento dayo pa e huradonan. Mi ta spera e ta na nan smak. E ta konsistí di lomitu, nos ta pone batata machiká i hopi groenten ku ta konsistí di yellow squash, zucchini, siboyo, mushroom i hopi mas. Ta spera e tabata na e huradonan su smak. Aki tin su liña di sopi, manera bosan por mira aki nanan, diferente tipo di sopi instantáneo ku bo por yega un dia bo ta kansá, bo no tin hopi tempu pa bo prepará un kos òf bo tin ku kome algu lihe lihe, esaki ta perfekto ku bo por yega kas, pone bo wea ku awa i traha bo sopi masha masha lihe mes di un par di minüt bo tin un dushi sopi den bo wea. Pues maki tin diferente tipo di sopi manera bosan por mira tin esun di berdura, tin di piská. Tin di galiña, tin un tambe ku yama spicy chicken, bo a tende ku esaki ta masha bon mes. Tin un tambe di karni i tambe un Jamaican pumpkin soup. Esei tambe ta un sòpi hopi apart, ta Maggi so tin esaki, ta úniko, úniko e ta. Pues pasa bo tambe den bo supermerkado, buska bo produktonan di Maggi pa bo tambe ta fast i master den kushina. Do you need an air condition? Is that the dining table that you deserve? Is your washing machine broken? Your family deserves better. Now you can have all the things you need for your home, even if you don't have cash in your hands. Come and we will help you find the things that you need. M'a bini pa kumpra un airco i m'a sali ku un televishon tambe. Spend smart because you deserve better. Bon, nos ta bai kuminsá ku e parti di hurado. Mi tin aki dilanti Elbry ku Joanne. Grupo number uno, mi ta bai duna bosan algun komentario over di bosan plato. Nos kuminsá ku e e plating di bosan tayo tabata hopi nechi. Pues mi ta hopi kontento ku mi a mira un plating asina pa promé biaha den kompetensia. Hopi bon. E smak tambe, e smak bosan a kòrda ku den kushina ta eksistí sal ku peper. Anto el a bin bèk riba e tayo, dus esei ta un thumbs up pa bosan. Esei ta hopi bon. I bo karni tambe tabata manera mi a bisa, mi no ta kome karni well done, pues el a bini nechi, medium rare, manera nos gusta komo hurado. Bon, keda mantene asina aki, pues esaki ta e prome bia, anto mas nos bai, mas ferfelu nos ta bira komo hurado. Mas nos ta hasi bo san perfeccionista, bon? Éxito pa e siguiente competencia. Gabriela, bon tardi ku Fanuel. Mi ta mira boso tur hasi boso best awe, echt waar. Mi ta hopi contento pasobra mi a mira pa prome be cu bosnan tur a dun mei den koki riba koki, bosnan tur a haci boso best, sòru pa e cosnan sali na orden y nechi. Seke bosnan, ami semper tin cu wak e cosnan mas chikitu, boso cu berdura y batata ta falta un tiki salu. Bon, e carni tabata hopi bon, ok. Boso plating tambe bosnan tin cu traha un tiki riba dje pa haci'e. Un tiki mas bunita, agradabel, bo mester a kombina e kosnan, no buta un tiki mesun kos akinan, mesun kos eyenan, bo sa, bo tin ku kombina hasi boso plating un tiki mas bunita. For de rest, mi ta haña pa prome be boso hasi hopi boso best, a sigui hasié pa otro siman, sea of awe boso nan ta den of boso nan ta afó. Awe m'a bin na Fragantica Zeelandia pegá ku Bulchans pa mi wak tur e kolekshon di perfumenan ku nan tin. Mmm, e perfume aki ta ole sexy. E ta pa un muhé sigur di su mes. Wow, nan tin kolekshon pa hende hòmber tambe. Mi ta bai ole unu pa mi wak kon e ta ole. Mmm, si ami sinti e oló ki na un hende hòmber, mi sa ku ta un hende hòmber di bon gusto. Wow, hot! Ami ta bai ku un pa mi, un pa mi pareha. Ma lubida di bisa bo, si abo tambe ke lanta bo sex appeal, pasa serka nan na Zeelandia i puntra nan pa e formula sekreto. Discover Fragrantica. Mishendrick i Kioni. Bon, a tuma nota ku e bosan plate tabata bunita. E smaak tabata bon. Anto e berdura so ta falta un tiki salu ku peper. Ribana mi kisa bosa no sasona bosa berdura ya bosa den kushina tur kos mester wòrdu sasona riba bo dish. Pero en general en den kosnan general bosa hasi un bon trabou si. Radishka i Johnny. En general m'a tuma nota so mi ta kana den kushina ora bosan ta prepara na stof m'a tuma nota ku kon bosan a traha m'a tuma nota ku bosan plate tabata tabata ok pero m'a e Carni di bosan, bosan a pone mucho riba e, e, bosan a bisa mi, tur hende a bisa duchess na betra ku ta e patata machiká. Bosan a pone e carni riba dje, enton tur e sanger dje carni a kore bai riba e patata enzovoort. Pero e smaak tabata bon, pero ya e biaha ku bosan plate, bosan tene konta i mas separá, pero en general bosan a traha bon si. Ok kokinan, nos ta yegando na final di Koki Riba Koki pa e dia aki. Mende bosan por a mira, nos a pasa un dia hopi leuk ku otro, bosan a eksperensiá algu otro, algu nobo. I tambe mi ke yama un danki spesial na nos chef Steven ku a brinda nos su restaurant Charlotte aki na Flores Suite ku nos por hasi kompetensia di Koki Riba Koki den dje i hasi uso di su produktonan. Steven, masha masha danki un bia mas. Mi ta kere ku semper lo bo keda komo e chef ku ta para kla pa yuda nos den Koki Riba Koki. Semper mi ta para kla pa yuda, pasobra e muchanan aki Ta nan ta e Kòrsou di mañan. Tur hende sa ku Kòki Riba Kòki ta un kompetensia ta, ta un programa. Anto di mes ku den e programa aki nos tin un regla ku tur siman òf tur ora nos pasa Kòki Riba Kòki un hende mester kai afó pa e programa por sigui. Pues awe tambe ta e e turno ku un hende lo bai kai afó i nos bai keda ku shete hende so den Kòki Riba Kòki pa e siguiente grabashon. I e persona ku ta bai kai afó ta niun hende. No pèrdè otro siman.